Witam, dzisiaj sobie gramy w Cupheada w Scratchu. Napiszcie, czy chcecie, żebym nagrywał z głosem, czy bez głosu. Zaczynamy od ptaka. Pozdrawiam każdego, kto zna grę Cuphead. Good day for a swell battle. You're up. I już klęska. Good day for a swell battle. You're up. Good day for a swell battle. You're up. I fokus. Akurat w takiej chwili. Good day for a swell battle. You're up. Chodzimy tu na regular, bo na ekspercie jeszcze nie wiem. W następnym odcinku może przejdziemy sobie tu na ekspert. A może kiedyś zrobię serię z Cupheada. Może. Znowu Here's a real high-class bout. najgorsza It's pada. on. Zgadnij się, wyższy.
Here's a real high-class bout. It's on! Here's a real high-class bout. It's on! Tragedia. This match will get red hot. Here goes. Kurczę. 1 HP na trzecią fazę, jak jesteście czwarta. This match will get red hot. Here goes. To trzeba ćwiczyć, bo... To trzeba Here's a real high-class bout. To zmiana It's strategii. on! Here's a real high-class bout. It's on!
Here's a real high-class bout. It's on! Z racji, że ten film ma już 17 minut prawie, a ja nagrywam to o 23, to było tyle na dziś.